Sampurasun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara, dulur-dulur, nepangkeun waca simkuring dang utun. Dina danget ayeuna teh urang ngaguar fenomena mobil palit, parahu palit, jeung gerobak padagang nu paralit gara-gara banjir. Faktanya di Jawa Barat, di Indonesia, Bandung, Kabupaten Bandung, setiap usum hujan, ya wilayah banjir beki dieu beki ngagedean. Nah, engke urang guar fenomena mobil palit, roda palit jeung motor palit eta. Sataacan engke urang ngaguar, urang sauran heula ieu teh aya seniman orang Sunda anu ngan saukur maka kenang maka kacapi jeung suling bisa keliling Eropa nyaeta Mang Iman Jimot. Urang haturan Mang Iman Jimot. Sampurasun Mang Utun. Rampes man. Wah sehat. Alhamdulillah man. Sehat apa nama? Urang ngadabro ya, urang ngaguar Nama mah masalah banjir. Masalah banjir Mang Iman. Sataacan urang ngadabro ngaguar masalah banjir. Urang tingalikeun heula kamonesan ti Mang Iman Jimot sebagai seniman antar benua. Ya mah Mang Utun nya sanes agul ku payung butut tapi meureun rasa kacinta karena seni budaya. Aya hubunganna jeung banjir jeung nama kecapi ge sieun ke bawah banjir. Gitu nama kadinya. Gitu. Sing salagu heula Mang Iman. Ieu mah laguna eksperimental musik gitu. Eksperimental musik. Lain-lain daun awi lenca berem di taweran, lenca berem di taweran. Dulur-dulur urang, hayu urang ngahiji ngaraketkeun duduluran ku silaturahmi, ngaraketkeun duduluran ku silaturahmi. Tuh gerak tempo di belah kidul, gerak tempo di belah kaler, di wetan, di kidul, di kaler, di mana-mana ayeuna geus musim hujan. Aduh, banjir jeung banjir. Karunya ka rakyat leutik anu sering kabanjiran. Karunya rek kusaha deui lamun lain ku urang-urang, lamun lain ku urang-urang. Hayu urang babarengan ngajaga jeung ngarumat. Hayu urang babarengan ngajaga alam. Kade dulur-dulur ulah micen sampah sembarangan nu akhirna dampakna ka urang-urang kene banjir deui
Itu cenah Mang Utun. Ka para pejabat nu ngajabat nitip kade ulah ngarasa aing pang aingna. Nu di luhur jeung nu di handap hayu urang hijikeun urang ronjatkeun sangkan urang subur makmur. Tah kitu Mang Utun. Jadi intina nu di luhur jeung nu di handap rakyatna jeung pajabatna kudu ngahiji meus-meus banjir. Imah simkuring ge hampir-hampir kabanjiran. Itulah intina mah. Jadi jang seniman mah banjir ge bisa jadi lagu. Eta Inspirasi. soalnya naon Mang Utun nempo di belah kan saya di imah itu di Ciganitri gitunya, daerah Ciganitri di Kabupaten Bandung. Mus ngadenge banjir, nempo solokan. Kadang saya sok ngalalau, sok ngalanaon, palingan banjir teh loba sampah, loba naon, tapi kadang pemerintah ngomongkeun janji sekian tahun bakal beres banjir. Bakal mau aya banjir tapi banjir. Saya masuk bingung naon kita solusinya kudu kumaha teu apa saya mah main kacapi, main suling, tapi aya rasa cinta, rasa kanyaan. Dan merenang urang ge da hirup di sarua gitu dina alam anu sami gitu. Nya mungkin merenang Mang Utun lebih kuninga balan Mang Utun. Lamun ditanyaan ngeunaan banjir mah syukuring nol pisan, tapi merenang simkuring mah resolusina pusni budaya, pusni kacapi gitu. Itu Kampanye lah, gitu nama. Lingkungan, kampanye masalah banjir melalui seni Sunda. Peryogi eta ge. Dina eksperimental tadi dina improvisasi gitu. Peryogi. Salajengna ieu teh kasumpingan ieu teh. Kasumpingan sukarelawan atanapi disebat oge relawan anu biasa lamun banjir ieu sok turun langsung ka masyarakat atanapi di daerah anu tos biasa kabanjiran. Nu kahiji urang haturan ieu wakil ti Kabupaten Bandung. Aya Aa Deri. Aa Deri mangga haturan Aa Deri. Siap, damang Aa Deri. Nah. Aa Deri teh nu sok biasa aya di Yayasan Keluarga Besar Pecinta Alam nya di KPA Kabupaten Bandung. Oke urang guar naon wae nu parantos pengalaman Mang Deri gitunya sareng kedah kumaha atuh masyarakat teh lamun banjir teh da aing ngomongkeun solusi mah jigana jajauheun nya. Urang mah urang pada saat banjir urang kudu kumaha eta lah meureun panginten. Teras atuh nu kaduana ieu teh kadongkapan oge Mang Agus Satria. Mang Agus Satria teh ieu ti Front Pembela Bandung. Damang Agus. Rampes Mang Agus. Mang Utun, sim kuring mah ieu teh pasti kena aya ujangannya pamit teh lah. Siap. Di warung kan masih kena kudu ieu beberes lah. Aya masalah banjir mah no sim kuring mah gitu, tapi saeutikna minimalna aya rasa cinta nyaah ka alam. Dan sabar naon sim kuring boga budak nu laleutik. Mung kabanjiran bae lah urang-urang mah ngalaman banjir, tapi budak laleutik mah kahareupeuna regenerasi tong kaalaman banjir. Tah eta pisan. Itu sim kuring mah ngotutnya nitip Siap. teh. Mang Jimot atuh nuhun. Sami-sami. Engke jentereng deui Mang. Kalem engke ka jentreng deui. Soknya di ieu kan dilanjutkeun. Kita lanjutkan kembali ngaguar fenomena banjir. Jadi kita mah ngobrolin banjirnya yang ringan-ringan saja. Jangan berbicara yang gede-gede. Kita coba ngaguar dari hal yang paling kecil, Mang Deri, ya Mang Agus. Masyarakatnya lamun banjir, kumaha sebenarnya keayaanana gitu kan ya. Terus apa yang bisa kita kontribusikan, apa yang kita bisa disinergikan dengan berbagai pihak. Karena itu bisa masalah banjir itu bisa nyalahkan pemerintah 100%. Itu bisa oke nyalahkan warga gitulah. Saudara-saudara, Mang Deri teh ini asli
dari Kabupaten Bandung. Mungkin Mang Dery lahir saat banjir atau napi kumaha? Waktu banjir lahir ya nuju teu banjir lahir Nuju teu mah. banjir. Cuman domisili di Balenda. Balai Endah. Nah, ini dari Kabupaten Bandung, Mang Dery, Mang Agus ini dari Kota Bandung. Di Kota Bandung aya lembur mah di Sekelwa. Dari Sekelwa. Sekelwa teh nu kapungkur mah teu banjir mah. Tara banjir. Tara banjir. Ayeuna ku sabab seur nya kita teh alah nya seur itu ieu jadi banjir aya mah. Sebenarnya malah ngomongkan banjir, ini sudah diingatkan oleh banyak orang, banyak aktivis, banyak ilmuwan dan banyak tokoh yang mengingatkan kepada wali kota saat itu untuk tidak memberikan izin di kawasan KBU. Nah, kawasan Bandung Utara. Tapi faktanya dari zaman wali kota Dada Rosada, kemudian 2 periode ya, lanjut Kang Emil, dilanjut Kang Oded, KBU tidak berdaya. Parah. KBU sudah dianggap buyatak, sudah rujan. Nah, ayeuna mah da teu bisa meresan KBU, tapi bahwa banjir geus kajadian. Nah, menurut Mang Agus ya orang kota Bandung lah ya. Banjir beki dia beki kumaha cek Mang Agus ya? Ai saur pamenang abdi memang itu parah. Beki parah. Tapi abdi kudu bisa nyalakeun masyarakat oge kan. Karena di daerah itu karena kurangnya edukasi pemerintah. Kurang edukasi. Pemerintah tentang abdi. Karena gini, iya we contoh kamari abdi anu biasa di Jalan Bima. Jalan Bima. Jalan Bima kan anu biasa banjir karena masyarakat kurang edukasi dan ini kan ke sebuah kepanikan. Anu dirinya biasanya teh di banjir nanti teu banjir pisan euna kamari mah hampir karena 2 meter. Jalan Bima Di Jalan sekolah Bima. Kristen. Di SD Bina Bakti abdi teu bisa nyalahkeun SD Bina Bakti dasar aya pembiaran oke di pemerintah sorangan. Oh. Terus nya suka gali mah tes biasa lah nya Suka gali, suka jadi. suka jadi. Ah. Aya beberapa anu teu banjir jadi banjir. Nah. Kan hari ini memang masyarakat kudu bisa adaptasi Iya. kekayaan banjir aja. Oke. Jadi menurut Mang Agus tadi daerah Kota Bandung banjirnya beki dia beki ngalegaan. Oke kalau enggak, orang kan ambil banjir lah, jeung reng-rengan. Da urang nyalahkeun pemerintah teuing kan bisa. Da alasanna kamari ge cenah jeung pemerintah urang teh kudu ngusupkeun program jeung program. Ya. Da kan dari pemerintah. Tapi anu menarik Gus. Zaman wali kota saacana kan aya program tol air, aya program drainase, beberes banjir lah zaman harita. Tah program eta atau proyek-proyek eta bisa jadi solusi atau napi pangaruh cek Agus. So abdi mah itu sebuah solusi dan pemerintah kan ingin memperbaiki sebuah banjir itu kan untuk solusinya kan tol air drainase itu kan solusi Tawaran solusi, ya. solusi untuk ya minimal kurangan lah banjir. Tetapi kan kenyataan di lapangan anu teh lemahna pengawasan di pemerintah soalnya masa depan anu jadikeun anu ngajalankeun program eta kan ujungnya kana mati. Nah. Eta. Jadi cek Mang Agus mah segala proyek teh ujung-ujungna mah lain solusi tapi neangan bati. Neangan bati. Wah, ieu bahaya ieu. Mencari keuntungan di dalam kondisi yang tidak menjadikan solusi gitu nya. Ya kan juga Pagarsi. Pagarsi kan nyeun gorong-gorong tah. Ya. 300 miliar ting sabaraha. Karena eta 2017 wae di terus aya program teh sanes di Kota Bandung. Di pemerintah pusat ada anggaran di Kota Bandung. Harapan Ya. tawaran solusi kan. Jadi banjir di Kota Bandung mah geus bisa dikukumaha beuki dieu beuki riweuh kumaha. Bisa kan pemerintah cenah ya cek dongeng pemerintah teh nyiun program kolam retensi di Gede Bage di Jalan Bima bade aya cenah tahun pagi itu terus selesai juga abi mah teu nya sim kuring teh bali diteruskeun eta uang nanti mana nu penting mah banjir di Kota Bandung minimal ngurangan. Tapi tadi menarik, Der. Tapi menarik cek Mang Agus tadi bahwa masyarakat Kota Bandung mungkin juga dengan masyarakat kabupaten harus beradaptasi Iya. dengan kondisi banjir. Ya, Iya. karena
beberapa tahun banjir di kota Bandung ataupun di Kabupaten Bandung Semakin luas. beki dia teh beki ngalegaan. Ya. Ya, eta kota Bandung. Enak orang pindah ke kabupaten. Der, mulai jadi relawan di perbanjiran dari sejak tahun sabaraha, Der? Sejak tahun 2011 sebenarnya. Dan sebelumnya mah ya campur lah ya. Ya. Bahasana. Ya. Santai. Santai. Jantan kapungkur seleres nama di Cacanak. Pun Rama. Oh, di Canak Pun Rama. Ah. Kasan Pun Rama oke, bergerak oke di bidang kemanusiaan oke. Tah eta almarhum Bapak Dewi terjun di dunia kerelawanan kebencanaan banjir lah maksudnya. Di tahun Pami Balena ngadangu di tahun 8 genep sareng Kang Soma. Di tahun 8 genep. Makanya Kang Soma mah urang teh cenah rerejengan jeung bapana nepi ka budakna segede kieu. Urus banjir teh. Menarik. Jadi banjir di Balaena teh sejak tahun 80 genep. David aja lahir. Dari kelahiran tahun 8 genep. 10 tahun kebengkerna. berarti dari teh lahir dalam kondisi Balaena geus banjir. Nya. Oke. Karena dari sendiri lah dari 2011 ya. Janten ngiring ancluk di tahun 2011 aya fenomena menarik oge nya tebih ciga di kota Bandung. Cuman untuk Kabupaten Bandung ngerina emang abi kan sok nganalisa TMA. TMA tinggi muka air janten semakin tahun dugi ka ayeuna si TMA tiap tahunna naik terus. Kapungkur mah di 300 TMA 300 cm. Kala Der, masyarakat belum tentu tahu semua apa arti TMA itu. TMA tinggi muka air nu aya di bawah bantaran Citarum. Oke, Bawah. TMA teh tinggi muka air. Itu janten beuki dieu beuki nambihan terus. Kapungkur mah 300 TMA di 300 cm teh tos banjir lumayan ageng gitu. Pas sampai ke nyampe aya 1,5 meter 2 meter, tapi ayeuna terakhir kamari Januari 2020 TMA Balena dugi ka hampir 800. Wow. 800 cm. 800 mah kan biasa di 300 400 dia udah Ya, ageng. udah gede kan. Ayeuna 800. 800. Berarti 2 kali lipat ini Iya. biasanya. Janten sedimen di bawahnya jigana nya aya kerusakan oge mangutun di luhur teh cigana mah. Karena eta nya dugi ka 2 kali lipat gitu. Terus sebaran wilayah langkung ageng gitu. 3 kecamatan Bojong Soang, Dayakolot, Balena. Tinggi air variatif. Janten nya himbauan ke masyarakat mah khususnya masyarakat terdampak gitu nya kedah tos sadar lah akan adanya banjir gitu. Karena pamingan naleukeun relawan kan relawan keterbatasan gitu kan. Pemerintah sama. Pemerintah sami. Pemerintah tos ngadamel solusi-solusi sapertos Curug Jompong, retensi Cienteng gitu lah. Cuman ya kedah masyarakat kedah sadar akan adanya bencana eta. Tapi ya jadi cerita dari Basoma bahwa Basoma masuk ke wilayah banjir itu tahun 8 genap. Ya. Ayeuna tahun 2020. Banjir teh dengan berbagai macam program ya. Berbagai macam program dari Kementerian Pusat, PUPR dan lain-lain. Daerah anu terdampak kebanjiran teh beuki dieu teh lain beuki ngaleutikan. Ya, Beuki ngagedean. Berarti aya nu miss meureun Gus. Kota Bandung kumaha? Kota Bandung daerah tergenang lamun banjir ngalegaan oge eta napinya ke Contoh gitu. Orang pernah ada yang Sekelwa. Sekelwa. So, mang ngalaman mang sok kadinya kapungkur pernah banjir gitu. Dacan aya tidak ayeuna fenomena hari ini banjir. Iya. Berarti misalnya mana ya? Sebenarnya lamun ngomongkeun pandangan ya, yang lebih parah mah Kota Bandung. Iya. Kota Bandung itu bisa menjadi catatan dunia. Mungkin di negara lain belum ada mobil palit gara-gara banjir Cilencang.
terus Iya. jebol di banjir bandang di daerah Ujung Berung. Nah, Bandung lebih heboh secara Iya. kerusakan lingkungan mencurang. Nah, walaupun hari ini wali kota yang sekarang upaya mencek urang, lamun upaya wali kota sebelumnya rada menarik lah. Emil punya tawaran solusi tol air, terus gorong-gorong, drainase dan lain-lainnya. Tapi wali kota nu ayeuna mah asa cimak blek wae ya. Kumaha cek Agus ya? Namun panangan abdi sareng reng-rengan itu dapat pemenang iya. Karena di kota Bandung itu lemahnya ke satu meloloskan yang tadi teh tata ruang kembali lagi Meloloskan tata ruang. tata ruang. Nah, ini menarik. Jadi kejadian di kota Bandung jangan sampai kejadian di Kabupaten Bandung. Melepaskan izin-izin tata ruang. Makanya pernah di suatu forum menyampaikan ke Pak Wali Kota tata ruang ini harus ada ibaratnya di pengawasan eksternal di luar. Jadi tong sangeunal nyata eksternal teh kan seluruhnya biasa wae anu di bidangna ahlina, biasa wae di walhi atau dimanapun gitu kan. Itu penting izin tata ruang tong sangeunal karena kan ibarat begini nya posisi KBU itu tong aya tupang pilih jeung kota apakah KBU itu memang harus memang anu wilayah kota Bandung itu memang pure kota Bandung kan provinsi di kota Bandung itu di sini ayeuna kan banyak hari ini perumahan di Bandung Utara itu izin tata ruang lolos padahal itu lamun secara analisa dan dampak lingkungannya salah secara kota Bandung memang. Tapi memang lamun berantakannya tata ruang di KBU sampai hari ini saya rasa belum ada solusi nu paling hebat. Karena daerah KBU rata-rata sudah dimiliki oleh privasinya, oleh properti. Dan biasanya kan anu pengusaha gitu masuk udunan lamun aya pesta demokrasi. Jadi eta meureun jadi kendala oge, Gus. Puntennya sabi di KBU. Mang pernah ngadangu Buniwangi geus dikuasai properti. Eta teh aya universitasna mata cair karuhun urang memang di nyatanya Buniwangi lah di wilayah eta terus dikuasai ku Cina. Nah, Sekena dan sebagainya. kieu we Gus. Tadi lamun tawaran solusi, tawaran program kan tidak juga menyelesaikan banjir. Nges kudu kumaha tuh warga kota teh. Aing pamenang abdi nyali ramanya inti nama masyarakat Kota Bandung kudu bisa adaptasi dengan banjir. Ketika ada banjir, nyari yang gembira lah. Jadi pada saat banjir kudu menerima dengan riang gembira. Menerima dengan yang gembira. Bagaimana kan lagi musibah kan? Nah ini, aku tadi kan cek dalam forum ini kan ini sebutkan masalah ngeluh mah kan enak solusi dengan ngeluh jeung ngeluh kan teu bisa. Enak mah teu bisanya anu tadi teh disebut pemerintahnya salah, masyarakat teu bisa nyalahkeun masyarakatnya. Intinya mah masyarakat harus bisa menerima dalam keadaan apapun. Intinya mah kudu bisa adaptasi mun aya banjir lah intinya mah kieu we yang gembira lah. Nah, Mang Agus, ya ini Mang Agus lebih kamari lebih inten di Sukagali sekarang di Bima. Jadi yang menarik, jadi menurut Agus pada saat banjir teh masyarakat harus bersukaria. Tapi dalam bersukaria pemerintah juga harus terlibat. Ya pemerintah agar berupaya misalkannya menyelesaikan masalah banjir. Walaupun geus puluhan tahun ngadon olok kejo boros anggaran da banjir beuki. Tapi masyarakat teu diedukasi naon sih tawaran solusi anu supaya masyarakat ayeuna teh supaya riang gembira ketika ada banjir adaptasi lah gini mah. Keur di ruang program ieu teh pemerintah sok nu bener ngajalankeunna wilayah eta mah. Tetapi ketika ada banjir cing atuh tong siga polisi India. Kayak geus banjir masyarakat geus ieu baru. Ya mungkin kan pemerintah orang para aparatna ya oknum aparatna baheulana keur ngorana sering lalajo film India. Jadi pada saat kejadian jika polisi India kan selesai. Nah ini lamun melihat aparat pemerintah seperti itu
Kira-kira cek Mang Agus, warga kudu kumaha? Apa yang harus dilakukan oleh warga kalau mengandalkan pemerintah mah ya begitu adanya, Pan? Anggapnya orang mah ya tawaran solusi bagi kami ya nya simpurin di Provinsi Bandung nya intina mah masyarakat Suka jadi we ieu mah orang ngomongkeun karena lamun ngomongkeun banjir Bandung, Gus. Berarti ti ujung tungtung ujung Berung sampai perbatasan Cimahi. Jompong. Curug Jompong lega pisan. Nah, ieu mah anu Mang Agus fokus di Sukagali, suka jadi kumaha tah? urang nyeun wisata banjir we. Wisata banjir. Wisata Ah. Ya halus ieu. Contohna kumaha Gus banjir kumaha ningali emak-emak teteh-teteh nu nyingsatkeun rok di kabanjiran atau kumaha wisata banjir? Nya naolah urang nyeun peperahuan di dinya arum jeram kumaha. Jalan. Gitu. Bisa meningkatkan indeks kebahagiaan anu kuduna banjir murukusunu bersedih. Biasanya bersedih kan. Riang gembira kumaha dalam artiannya ibaratnya bahagia lah. Bayangna ngomongkeun karudat mah kan. Misalkan ngomongkeun karudat ketika aya banjir kan ada fenomena mah ada fenomena menarik di Sukagali lah. Ketika masyarakat khususnya ya Kota Bandung kan melihat fenomena ada yang memang banyak orang yang menerima kok aya banjir aya yang disebutnya masyarakatnya Udunan jang. urunan ke masyarakat wilayahna eta. Oh. Tak Jadi urang, ya, keren eta. kuring kudu ya urang budak ora ya anu sifat relawan ya dorongan urang jemput ka wilayah teh memang tidak harus bantuan anu sifatna wah kudu mie instan. instan, nah. Ya itu adalah tawaran solusi bikin masyarakat itu yang gembira bikin masyarakat itu bahagia teh kumaha nya anggaplah eta teh ketika banjir urang nyeun wisata banjir naon lah Minimal yang masyarakat jadinya wilayah gitu. dulunya, karena ada beberapa fenomena kamari ya jadi resep aya banjir teh siga aya nu resep kudu nanti mah isu aya ieu kejadian di wilayah Jalan 5 anu kamari kebanjiran sameter teh ngadon seserian we masyarakat seserian Jadi pada saat kejadian banjir di Jalan Bima, masyarakat itu malah bersukaria. bersukaria Saudara-saudara, nanti kita lanjutkan setelah iklan. Walungan mata kayong-yong Cigarung China herang gencang Cigarung Mata betah tumanina Walungan Nu aya di Jawa Barat Kiwari Citarung tinggal asal Muntahna batu layah di mana Cahaina bukan sempurna majuntah Anu wawa Kakak kabeh jaman Walungan jadi aset kaharepna Citarung urang wajib karopea Citarung pangjujugan balarea Akhirna menjadi tempat wisata Yuk batur urang jaga ti ayeuna Citarung sakan beres setur endah Walungan nu sihat jadi cirina Citarung lestari engke rakyatna Baik, saudara-saudara, kita lanjutkan lagi ngaguar fenomena banjir. Mang Agus tadi udah cerita, jadi kumaha carana masyarakat suka jadi lah ya. Misalkan gitu di Kota Bandung, kalau pada saat banjir itu tidak murukusunu gitu ya, harus dibikin gembira. Tapi tadi idenya bagus Der. Jadi kan di Bandung banyak nih teman-teman penggiat olahraga arus deras, kayak riverboarding, kayak rafting. Mungkin nanti teman-teman bisa diajak sama Mang Agus kalau Bandung cedem mau hujan gede,
Kita bawa alat parahu ke sana merenya untuk menghibur warga paparahuan. Itu menarik, Mang. Karena untuk bayar berwisata Arung Jeram ke daerah Pangalengan, daerah Garut jauh. Tiba-tiba sekarang ada wahana wisata Arung Jeram hareupeun imah. Tinggal kita bantu ya. Statement terakhir nih, statement closing Mang Agus, kira-kira cinekna kudu kumaha ya tuh masyarakat Kota Bandung teh. Karena lihat program pamarentah lamun kieu wae mah 20 tahun ka hareup jigana banjir malah tambah Gus. Kira-kira cek Agus kumaha ya? Aing ngobrol closing panjang ngomongkeun Kota Bandung urusan banjir Mamang. Panjang. Ait tawaran simkuring ya tetap masyarakat harus bisa beradaptasi dengan keadaan banjir. Kalau musim banjir ini, yang intinya mah kalau ngobrolkeun pemerintah malah mereka ngomongkeun 20 tahun, 30 tahun ngalikayan kieu mah berat. Berat. Berarti tawaran Mang Agus itu kepada masyarakat Kota Bandung lebih beradaptasi. Beradaptasi. Ya. Bersukaria lah. Tapi itu tawaran yang lebih solutif daripada ngomongin program-program miliaran, puluhan miliar, bahkan ratusan miliar. Hanya mungkin jadi cek Agus tadi mah ya permainan ajang proyek itu udah banjir beki laga. Baik, warga Kota Bandung beradaptasi sambil menambah pemerintah perlu edukasi perlu edukasi ke masyarakat cek Mang Agus. Kalau menurut saya ini ya dari fenomena banjir di Kota Bandung kemarin aya nu Bali dan sebagainya, kembali lagi edukasi mah. Karena lamahna di pemerintah ya kemarin nu tadi ya lolobana polisi India mah. Jadi karena di awalnya tidak mencanangkan program itu edukasi. Menurut Mang Agus setuju tuh lamun disebut wali kota Bandung yang sekarang tidak punya strategi buat masalah banjir, setuju tuh? Setuju. Bahkan menurut saya nih tebecus nguruskeun banjir pemerintah nu aya. Jadi Kota Bandung masyarakat beradaptasi dan menambah wawasan sebagai edukasi. Edukasi. Beradaptasi teh misalkan pada saat trek banjir milahkeun motor gitu dan ya beradaptasi sesuai kondisi meureun ya. Ya, beradaptasi itu sesuai dengan kondisi di wilayahna nah siga Sukagali ya. Menarik ya. Tawaran solusi mah simkuring meureun ge mun aya rek cedeung rek kontak ieu ka para penggiat Arung Jeram dan sajabina lah simkuring karena di dinya mah kahiji masyarakat geus biasa jeung terudak ke masyarakat lagi. Jadi lamun cek Kang Pak Gubernur mah banjir itu dijadikan ajang meningkatkan indeks kebahagiaan. Oke. Baik, sekarang kita pindah ke Mang Dery. Mang Dery mah di kabupaten. Saya pernah dengar cerita Gus. Mungkin tidak ada kejadian di Kota Bandung. Iya. Mang Dery subuh-subuh apa tengah malam kudu minahkeun nini. Iya. Anu kebanjiran Lapun. 2 meteran. Iya. Itu gimana tadi ceritakan ngara teman-teman. Jadi waktu itu teh tahun sekitar 2000 tahun kemarin di wilayah Andir. Jadi kan biasanya teman-teman relawan kalau turun ke lapangan banjir Baleendah tarap berang-berang. Nah, malam. Gitu. Jadi kita kan kalau menunggu requestan itu requestan di telepon keluarga mah tuh mungkin. Ya. Jadi kita jeung barudak teh inisiatif untuk nguriling siskamling gitu. Ya. Kebetulan pas nguriling aya nu minta tulung asup ka nagang. Anakna minta dievakuasi. Waktu itu ngeri oke, air sekitar 1,5 meter sampai 2 meter, listrik kan parem. Wah. Kan global itu Ya. wah. Pas masuk evakuasi teknis bikin streamless juga kan. Bawa ke rumah sakit Alisan. Nah, fenomena banjir di Baleendah sebenarnya kan eta mah banjir tahunan emangnya. Banjir tahunan tiap dia si tinggi muka airnya teh makin gede. Jangkauan luas makin luas gitu.
Jadi himbauan ke masyarakat, khusus Nabi lahnya, untuk masyarakat Baleendah, ya beradaptasi dengan banjir eta. Karena lamun ayeuna ngandalkeun pamarentah, ngandalkeun misalkan relawan, tim SAR jeung sajabana, itu teka untuk mang, itu 3 kecamatan. Mungkin beda kan di Sukagali mah bisa dipakai olahraga arus deras, namun di saya mah pakai nguseup juga pakai nguseup. pakai nguseup gitu tah. Lamun urang-urang pakai nguseup di Citarum dimasukkeun ka Andir, kaluarkeun Cibadak, masuk Cisangkuy, nguseup. Karena Cisangkuy ketika banjir gede di Andir tuh air Cisangkuy ini arusna ciga balong mah. Katahan ke jembatan. Jadi si arusna relatif landai. Menurut Dery perlu tuh dibikin small group per RW atau per desa biar masyarakat lebih siaga dan kemampuannya dibangun perlu tuh cek deh. Jadi untuk kabeh ngandalkeun tim relawan perlu sekali karena eta sangat membantu badannya, sangat membantu kayak tim relawan kedua aparat setempat meureun gitu. Jadi si skup itu mungkin nu bisa berkoordinasi dengan relawan-relawan. Namun misalkan si skup eta disanggup evakuasi, bisa minta bantuan. Gitu. Aya teh cek dari anu tadi semua grup gitunya, grup-grup kecil per RW, per desa geus aya can ayeuna. Untuk sebagian wilayah sudah ada gitu, tapi wilayah yang lain belum. Ada beberapa wilayah yang emang si masyarakatnya ngomong banjir 40 cm, 30 cm, sampai ke 1 meter macam disebut banjir. Eta. Jadi disebut banjir teh lamun geus sesunan. Saudara-saudara ini menarik. Jadi kalau di daerah yang lain misalkan daerah banjir sudah selutut atau sepinggang itu banjir. Tapi di daerah Dayakolot, di daerah Baleendah sampai sedada itu belum banjir. Nanti kalau sudah salaput hulu baru dinyatakan banjir. Iya. Jadi ada sebagian masyarakat yang berasumsi gitu. Eta mah meureun karena keseringan terdampak banjir psikologis lah ya. Dan pernah saya sewaktu-waktu ngevakuasi masuk kagang, pas di jero teh kondisi air sekitar 1,5 meter. Itu di daerah Baleendah, kecamatan Baleendah. Masuk saya teh pakai implet, perahu implet. Pas masuk teh aya masyarakat, bapak-bapak dia ngomong dia, lah cenah sakieu mah can banjir cenah, padahal kondisi cai geus rek laput ka manehna teh gitu. Jadi sampai segitunya gitu. Karena mungkin si bapak itu sudah pengalaman sejak 80. Di tahun 8 genep cingeuh. Sakieu mah can banjir. Ada informasi nih. Gimana Gus? Di Kabupaten Bandung Agustus kemarin nanti mudah-mudahan mengurangi sih. Ada proyek pemerintah melalui PBWS 160 miliar pantau we babarengan. Ya mudah-mudahan upaya-upaya pemerintah bisa mengurangi dampak banjir, perluasan. Dan juga begini saudara-saudara, kalau terjadi bencana, banjir, longsor, gempa, selalu identik dengan mie instan. Sebenarnya baju tilas. Baju bekas. Itu sebenarnya harus dirubah paradigma tahun 2021. Saudara-saudara yang mau berempati, membantu korban banjir, sudah hilangkan kebiasaan buat korban bencana itu baju bekas dan mie instan. Itu sudah nggak zaman di tahun 2021. Itu bisa nanti teman-teman bisa lebih berkoordinasi dengan kelompok-kelompok yang sudah terbiasa. Kan tadi upayanya 80 genep, sekarang 2021. Berarti 30 sekitar, ya kurang lebih 30 tahunan lah. Daerah Kabupaten Bandung tergenang banjir, dan yang menariknya semakin tahu semakin bertambah. Closing statement, kira-kira apa sih yang harus dilakukan oleh pemerintah, oleh masyarakat, atau oleh relawan? Karena puncak usum hujan tahun ini can ya? Kemungkinan katanya antara Januari ke Februari. Jadi kata Agus mah kita sambut banjir dengan riang gembira, aku mah cek Mang Dery. Mungkin kalau untuk saya pribadi dan teman-teman relawan di Kabupaten Bandung, yaitu masyarakat lebih beradaptasi, lebih bisa bersinergi dengan relawan-relawan,
dari pemerintah meureun keur nyieun solusina meureun Bang ya. Dengan adanya proyek Muhammad tadi eta gitu. Janten ya lebih ke masyarakatnya lah gitu. Masyarakat Jadi lebih kepada penguatan masyarakat. kapasitas masyarakat. Ya karena meureun pamarentah mah standarnya lamun eueuh batian mau dijalankeun beureun geus ya. Saudara-saudara, karena berbicara banjir, seluruh Indonesia fenomenanya setiap tahun wilayah luasan tergenang semakin bertambah. Kota Bandung 2 titik, 3 titik. Sekarang mungkin kalau di Bandung hujan intensitas tinggi setengah jam, kemudian hujannya rata. Di Bandung sudah jadi kota Bandung itu menjadi lautan. Menjadi fatalogis, banjir di mana-mana. Begitupun halnya di Kabupaten Bandung, setiap tahun luasannya semakin bertambah. Jadi hasil malam ini saudara-saudara, tawaran dari Mas Agus sama Mang Dery salah satunya adalah meningkatkan kapasitas kemampuan masyarakat untuk beradaptasi dengan kondisi banjir, kemudian melakukan peningkatan kapasitas membuat kelompok-kelompok kecil. Dan dari Mas Agus tadi, banjir mah jangan dibikin murukusunu, jangan dibikin susah. Tapi mari kita nikmati bencana banjir ini dengan riang bergembira. Satu itu nya di nama masyarakat dengan pemerintah harus berbarengan. Sinergi. Masyarakat, kelompok masyarakat sama pemerintah harus bersinergi. Terus ketiga kan ini fenomena banjir. Ah. Anu tadi ya, kemudian simkuring walaupun itu di Cikibung atau anjlok secara langsung di relawan. Ini masyarakat atau pemerintah Kota Bandung harus mendengar juga dari tokoh-tokoh relawan juga. Itu cuma solusi tong kahayang nanti kahayang sorangan. Ya. Belum tentu anu program pemerintah itu sesuai dengan Betul. yang ada di lapangan. Siap. Saudara-saudara, seperti yang sudah tadi kita dengarkan bareng-bareng ngaguar fenomena banjir, inti nama urang kudu tumarima karena perubahan alam. Bahwa faktanya manusia itu adalah primata yang menghancurkan. Primata manusia adalah primata yang menghancurkan peradaban. Padahal manusia itu adalah makhluk paling mulia ciptaan Tuhan. Setiap tahun banjir semakin bertambah, gunung-gunung semakin banyak yang digundulin, ditugar, dikeruk, sawah-sawah semakin tahun semakin banyak yang diuruk. Jadi tidak salah kalau setiap tahun banjir semakin meluas. Jadi pesan dari saya, sesuai tadi dari narasumber Kang Dery dan Mas Agus, masyarakat Indonesia, masyarakat Jawa Barat, masyarakat Kota Bandung, masyarakat Kabupaten Bandung, mari beradaptasi dengan banjir. Biar pada saat banjir kita sudah siap, kemudian menerima banjir ini dengan riang gembira. Saya ucapkan terima kasih kepada Kubang Baso Aci, juga kepada Bank BJB yang sudah mengasih sponsor acara ini adalah Ngiridit KBJB. Ini sekali lagi terima kasih buat sponsor-sponsor. Dan jangan lupa, minggu depan kita ada lagi tema. Minggu depan kita membahas atau ngaguar fenomena maraknya duda-duda akibat COVID. Mas Agus terima kasih, Mang Dery terima kasih. Wabil taufiq wal hidayah. Cag Rampes. Salam ngaguar.